Nyoe peureulée lôn tuan sampaikan, keutika na himbauan dari Teungku Imum, Bapak Geuchik, Imum Syik, aparatur gampông, tokoh-tokoh agama, untuk geutanyoe bersama, geutanyoe meuatrét-atrét meunyoe kon peuntakot, meuatrét-atrét meunyoe hana péng tamong. Nyang geuteudum that ukuran lé Allah Taala dan lé malaikat ka geucatat. Geucatat peue nyang geutanyoe peubuet, peue nyang geutanyoe keureujakan. Maka kadang-kadang watée tapeubuet buet ka, jeuet malée gob, jeuet kanjai gob, jeuet keurugoe gob, jeuet keu hana mangat até gob. Nyan dalam saboh riwayat geupeugah, sidroe-droe ureuëng han maté dilée, meunyoe hana geuteumeung rasa lagée nyang ka geubeurasa keu gob. Sidroe sigoe-goe neufitnah gob, saling caci maki, meunebar keubencian. Kadang-kadang jeuet keu malée gob, bahkan jeuet jipeucat gob deungon keulakuan geutanyoe, perbuatan geutanyoe, ucapan geutanyoe. Takhianat gob, tafitnah dan sebagainya. Nyan geutanyoe lé Allah Taala han geupeumaté lé, keucuali tacok meunalah peue nyang ka lheueh tapeubuet. Lam buleuen suci Ramadhan, kadang-kadang geutanyoe beuhe tajungkat keueng keu pimpinan geutanyoe. Kadang-kadang kon cuma keu pimpinan, tapi geutanyoe beuhe teuh tameuupat keu suami teuh. Lam buleuen Ramadhan na iron mi lagée nyan? Alhamdulillah. Nyan meunyoe gita keu likot abéh, bak peugah hana. Baroe that pucik lôn peugah keu lôn. Hék nak teumula ka neupeugah kucok péng lôn kubloe rukok, kubloe pakét. Meuteumpat geuh gita keu likot abéh man alhamdulillah. Gét cit akai ureuëng agam. Walau eunteuk geubalah trok u rumoh. Bak peugah hana bunoe, nyan putra ureuëng teupeugah keu lôn. Dek buka puasa ka hana kubloe sapeue, ka hana mewah, ka hana bukber. Umu 70 na bukber lom. Kan tameuratée-ratée keudeh nantang tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala na cit. Kan? Ladôm geutanyoe keuinan punca karu. Atik tapeugah Nuzulul Quran. Beuh? Nah, nyoe tanyoe judul Nuzulul Quran, tapi peugah-peugah pakai suami isteri. Nyoe keuh hikmah, hikmah geutanyoe tadeungoe tausiah. Kadangkala geutanyoe bak bandeng-bandeng na, igob ka ibloe moto, ilôn hana lagoe, igob ka ibloe méuh, ilôn sapeue tan, igob ka ibloe mari, geutanyoe mantong mari tuha. Neu-eu kaca, hi teulagak, watée keunong kaca, watée ruhieb hi teuh. Ya, ada peugah perbandingan. Igob ka ibloe TV trok 40 inci, 80 inci, geutanyoe mantong itam putéh, mantong TV jameun, watée taleuh droe, droe-droe teuh hi jameun. Macam tabuat perbandingan. Ijih sigoe-goe meunoe nyak romantis udeb teuh, ta-eu pendapatan suami dilée. Meunyoe suami geutanyoe tugas EU, nyan bék that karat, nyang na ibi eungkoh e, eungkoh treun hana ibi, meunyoe nyan ilhab geuh, watée icah i rumoh sigoe-goe, nyoe cara treun pukul peuleueh jaroe pukul treun normal. Hai geupike i rumoh sigoe-goe, sabe karu, dari that Ramadhan ka 28 sabe meukeurong. Susah deh keudeh. Teumpat keureuja susah, woe glé susah, woe gantoe susah. Ateueh geuwoe rumoh geu-eu droe meutamah susah. Hana roh ugrob sigoe-goe. Nyang peureulée neupeugah meunyoe peundapatan nyang sibak 10 ribée, 10 bak 100 ribée, bék that karat. Buka puasa jong ngon bororôm, ngon dungoe, ukuran di buka puasa, teugleng mata. Nyang keunan jadwal daimong raja tuah tuka. Tuah yue. Yue tiep ureuëng laén beutôi, tapi ka lagée meunoe, meunan lagée geura. Meukarat daimong nyan kan. Leubeh susah daripada ceuramah. Ceuramah deungoe jeuem, daimong teujeuem deungoe. Ladôm na nyang peugah, "Dam em em daimong." Neudang ron tiga na mangat. Ditaingat nyoe pura nyoe, alhaakumut takatsur, wal asri, wal asri, rumoh kheun ijaa nasrullah, ka meuramah. Aleuh wal asri pura, wailul likulli, pura tabbat yada. Nyang keu nyan pikiran di daimong. Iron kok mangat. Dan kok teulah lah. Atau kok tajam. Iron tinggai ponten na tajam. Neudong han tau. Lagée tanyoe peugah Teungku Imum keu Imum Syik, keu Bapak Geuchik. Cit keuneuk duek tiga atau neuyue duek kon adék neuh, aneuk tiga. Nyoe sakét lam tengkorak keu peumimpin. Tapi nyoe adak pih meunan kon, teutap peugah. Jangankan di luwa Ramadan, lam Ramadan. Ka nyoe? Na mupat tiga goe lam Ramadan? Ladôm na nyang ka susah. Kok geuteupeue, kok geuteupeue tanyong nyan. Kiban geuteupeue? Ureueng inong nyang le tamong neuraka singoh kan, nan teupeu peue wab? Wab aurat, wab lisan, wab durhaka ngon suami. Cukup jai nyan ureueng lam neuraka. Maka mudah-mudahan ureueng inong-ureueng inong di gampông Matang Panyang nyoe bèk na lagèe nyan. Mudah-mudahan geutanyoe beutamong lé Allah Taala dalam syurga Jannatun Naim. Pasti amin gitu. Hai si meunan kan? Walau bunoe balek dagok tameuklok, oleh karu dia ngon suami tu. Peukaleh deungon tapeugah bunoe, "Fattaqu syahra Ramadan," bertakwalah kamu dalam bulan suci Ramadan. "Fa inna khairan tudha'afu fih," bahwa kebaikan-kebaikan yang geutanyoe lakukan dalam bulan suci Ramadan nyan, nyan geulipat ganda lé Allah Taala. Maka ureueng-ureueng nyang na ileumèe dari tamat Ramadan sampai 30, han geutinggai-tinggai, geuteupeue bahwa meunyoe tapeubuet buet nyang gèt-gèt dalam bulan suci Ramadan nyan geulipat ganda. Peue teuma geulipat ganda? Pahala ka hana galak laju. Lagèe hikmah malam 28 malam nyoe, geubi pahala geulipat ganda 100. Atau di seumayang berjamaah lom geulipat ganda lé Allah Taala. 27 seumayang berjamaah tu. Salatu jama'ati afdalu min salati fardin bi sab'in isyrina darajatan. Seumayang berjamaah nyan leubeh gèt daripada seumayang sidroe. Oh na ukuran gèt, 27 darajat. Ka darajat lom. Itu nyang galak watèe geubi 27, watèe geubi 100 adak paih beupèng. Lheueh taseumayang, tasalop ju tikam salat, 27 ribèe. Malam nyoe 28 geupeugah 100 darajat, 100 ribèe. 20 rakaat, 2 juta, meunan galak teuh. Tapi meunyoe ureueng-ureueng beriman kon, kon galak geupèng, kon galak geu-Avanza, kon galak Innova, peue cit pahala. Pahala nyan karena peureulèe that singoh nan tujan. Menjelang sakratul maut, watèe tamong dalam barzakh di mauqif padang mahsyar, nyan mandum ureueng peureulèe keu pahala, pahala dan pahala. Seungkiranya tateupeue hikmah dan faedah tanyoe berjamaah, hikmah tanyoe berseudeukah, nyan adak ék jeuet tawoe tameuseudeukah, taseumayang berjamaah dan sebagainya. Itu nyang biasa meunyoe bicara untuk pahala nyan hana padum na galak. Tapi bak saboh saat enteuk galak teuh. Ata beunda nyan meupat teumpat meujan masa peureulèe, sigoe-goe hana peureulèe. Nyoe teungoh neuduek-duek lagèe nyoe sebagai contoh. Nyoe Iron Mi atau Abu yang mulia, bak neuduek-duek nyoe lôn tawarkan meuh simanyam bak pisang sibak, ton piléh. Meuh kan? Beutôi ju ilèe, nyoe putra keuneuk peulaku kon, beutôi normal ju ilèe. Lôn tuan bi bahwa meuh simanyam bak pisang sibak, ton piléh. Meuh lah, yum meuh peuet juta singoh, singoh lah. Nyang golom kawin, desain mata. Dak pi meunan hana péng baju, meutai weng chip keudroe, weng slot. Main game keudroe. Nyan meuh simanyam dah. Kan? Beuka lé, bèk lé duek panyang keunan. Pasti neupiléh meuh, hana geupun bak pisang. Malah neukheun lam meunoe meunyoe lôn bi bak pisang, geupun bak pisang, ilhak baron teungku. Meunan neukheun. Karena posisi dan alam geutanyoe lagèe nyoe. Tapi, tabalek jinoe. Posisi ureueng droe mandum nyoe lam laôt, bak teungoh laôt jiôh, ukuran 1000 mil, nyang cukôp seupôt, aleuh nyan droeneuh kan kampung-kampung jaroe tulông. Keunong nyoe. Keu pajoh jaroe tulông, ka daleh jaroe nyoe. Lagèe ureueng penceramah, watèe geutôb bajèe, hana geu-eu. Muslimin, muslimat, padahai bukan geuti. Beuka lé. Watèe neupeugah meunoe, tulông aneuk meutuwah, tulông lôn istri tercinta, suami tercinta. Pat teungoh laôt, lôn jak lôn, neutueng meuh 1 kilo lôn kheun. Neutueng. Ka jinoe lôn balek. Hai neutueng bak pisang bunoe, bèk sibak sikhan mantong neutueng. Pakon neutueng? Nyan bèk lam, nyan bèk teuntèe mata meuninggai di. Nyan kalon. Bunoe galak dikeumeuh hana geupeuet bak pisang, tapi meunyoe ka tenggelam di lautan yang paling dalam, hana geupeuet teumeuh, geupeuet teumeuh 1 kilo meutamah. Tamah maté dikeudeh ju bak ateueh laôt, tapi peureulèe bak pisang. Nyan keuh meunan perbandingan ureueng-ureueng carông dan ureueng bodoh. Di ureuëng-ureuëng carông nyan han geutinggai. Ramadan dari 1 sampai 28, bahkan 30 teutap. Na seala kadar karunia dari Allah Taala geujak jok keu ureuëng-ureuëng nyang susah udeb, ureuëng-ureuëng nyang udeb di bawah garis kemiskinan. Geujak jok wan. Geuteupeue bahwa akan beuranak pinak singoh harta nyang seudikit nyang ka geumeuseudeukah, leubeh-leubeh dalam buleuen suci Ramadan. Pakon? Karena tudha'afu fih. Neulipat ganda lé Allah Taala nyang susah payah droeneuh, neutikui tangah, neusujut, neurukuk lé. Nyang cukup sayang kan ureuëng na keuseumpatan dan na keuseuhatan hana meugeujak pih. Kadang-kadang dia pakat, "Jak hai tajak ka malam 28 tadi, peujeuet hana jak macam mana, jak ron." Mai roh han jak, ha, mah hana yo hana geutiek lam neuraka, hana payah geutiek, kugruk droe. Ladôm ka trok bak tingkat nyan ureuëng bak peugah haba. Nyan iron bék patah seumangat neuh. Barangkali ureuëng nyan kalau neubri taufik dan hidayah lé Allah Taala, sabe-sabe neujak-neujak sab geutem, ka lheueh keudroe. Peujeuet lé geutanyoe nunggu. Lé geutanyoe cit, lagée ureuëng tapakat jak beuet. Nyan meunyoe geutem teumpat carông geuh dan geupeubuet amal keubajikan geupeurunoe ureuëng-ureuëng laén, nyan droe-droe neucan. Peujeuet can nunggu. Ha, na ayat, "May yasyfa' syafa'atan hasanatan yakul lahu kiflum minha, nasibum minha." Siapa orang yang memberi manfaat, di mana manfaatnya adalah manfaat yang gét, lalu kemudian ata gét-gét nyan ipeubuet lé ureuëng laén, diikuti lé ureuëng laén, bahkan na peungikut geutanyoe, na santri teuh, nyan abéh brat can. Kon can donya, itu nyang bak kon donya kan, galak lom kan. Pajan cit, watée maté. Pajan lom, di dalam uruek teungoh uroe kiamat. Ratoh can, keutika neujak lé droeneuh ureuëng nyan dari hana gét, jinoe ka saleh geuh, ka geutem jak taraweh, geutem puasa, geutem baca Al-Quran, nyan seujumlah pahala gét nyan nyang droeneuh peurunoe atau droeneuh jak, nyan iwoe keudroe neuh pahala. Nyang keujeuet bunoe bék patah seumangat, bék putôh asa. Ha, ai teuh pakat nyan, eungkong nyan, burung nyan, lutong, macam-macam kan kheun. Bék, keupeue? Karena meu'ah watée neupakat paih dalam watée mustajabah dan neuthok até lé Allah Taala, ka can droeneuh. Ka can nyan. Pakon? Karena nyang peubuet gobnyan nyang meurumpok pahala droeneuh, gobnyan meurumpok cit. Man dukung teuka meuninggai. Adak ka meuninggai droeneuh teutap durui dalam uruek. Seulama mantong ureuëng nyan geupeubuet amal keubajikan tapi na rôh saham droeneuh baroe jih. Dum neupakat geutem jak beurpahala, peue lom ureuëng seumeubeuet-seumeubeuet. Nyoe keuh inoe keupuas ureuëng seumeubeuet di balée atau di dayah, walau hana ikramiyah lagée PNS. 5 juta, 10 juta, 15 juta, han jiteb karu ngon peurumoh. Ilakée takat lé aneuëk, yue bloe honda, yue bloe moto, sabab geuteupeue le péng yah. Nyoe keupuas geutanyoe taseumeubeuet walau gaji han janjang ka wajéb taseumeubeuet, 80 ribée. Nyan pih ka le tapeukureueng lé bacut, 70 nyan tajok. Nyan dum geutanyoe meuhai tabloe iéleumé bak teungku-teungku nyang tajak beuet. Tanyoe ilée. Nyang keujeuet sigoe-goe tameurunoe na jeuet teuhan, keujeuet-jeuet sigoe-goe aneuëk teuajok bak balée atau bak dayah ka, hai tem carông-carông walau rumpok prestasi. Tapi na meulimong 10 thon ikleb laju, padahai tanyoe hana padum na berterima kasih kepada ureuëng-ureuëng peurunoe bismillah, Al-Fatihah, ayat seumayang keu aneuëk-aneuëk tanyoe. Nyan inoe le that ureuëng nyang keuliru. Maka le that ureuëng hana puasa, hana taraweh, hana wala ka hana segala peurintah Allah, wab hana iéleumé. Peue jih hana iéleumé, hana jak beuet. Kalaupun na jak beuet hanya 5, 4 thon meuteue. Alheuh nyan ka abéh lagée abéh éh, hana beureukat iéleumé. Hana menghormati dan menghargai ureuëng nyang tebarkan atau transfer iéleumé keu geutanyoe, keuluwarga tanyoe, aneuëk geutanyoe, biasa-biasa mantong geutanyoe. Nyang luar biasa, nyang hana berfaedah dan hikmah keu agama. Umpamanya. Tetapi meunyoe untuk akhirat, geutanyoe jeuet meunan-meunan. Keubukti, aneuëk geutanyoe baroe jih na ijak beuet meulimong 6 thon bak teungku di gampông, dudoe ijak beuet u dayah. Watée ijak u dayah, ho ijak lé. Nyan cit kana grup. Kana grup WA, nyoe tajak tanyoe bak teungku tu, Lhok Sukon. Ada kala keudeh u Lhok Limbong. Kon hanjeuet. Ya, atau Lhok Teumawé. Kana grup untuk jak. I sampéng rumoh na teungku bèk meurunoe aléh ba baroe jih. Nyan hana peureumeun lé, nyan aneuk nyan akan phak di kemudian hari. Anco meudedak. Keujeuet sigoe-goe hai baroe jih, jih kok bèrèh, kok hayeue. Watèe masa-masa jak beuet, watèe umu seukian, dudoe ka mawoe goe. Ha, nyoe kheueh peunyeubab tanyoe. Walau di ureueng seumeubeuet lam gampông hana geukheun, "Hai, sama-sama jaklah bak lôn keunoe uroe raya, hormati, hargai lôn." Hana geukheun. Walau lam até kadang-kadang teuseureh geupeumeu'ah keudeh bèk ceulaka aneuk droe. Nyoe rata gampông, asai puasa, asai tarawèh, nyang geupeureuté mayeuk-mayeuk dum jak tarawèh. Ya umu 20, 25, 4, iklek-klek HP, klek, klek, klek HP keudroe. Hana meupeureumeun pih. Padahai na jak beuet na. Tapi peue nyang teujadi? Geutanyoe nyang karab-karab meuninggai, tapi nyang peupeunoh meunasah, nyang peunoh masjid. Nyoe kheueh hana beureukat dan hana beumanfaat ileumèe nyang ka lheueh neubi lé gurèe-gurèe. Kadang-kadang ceulaka aneuk kon buet droe, droe cit peuti teupeue ata dan aneuk miet. Tanyoe ureueng syiek, pakon hana taboh yum dan taboh makna keu ureueng-ureueng nyang peurunoe ileumèe keu aneuk geutanyoe. Karena seorang guru itu jangan gila sebuah kehormatan, tapi seorang wali santri atau santri sangat tahu bagaimana cara menghormati gurunya. Nyoe kadang-kadang aneuk ijak beuet na tanyoe ilakèe poh. Ijak beuet trép, tapi tanyoe ilakèe khok, nyoe hana tabloe HP, hana tabloe laptop, atau hana tabloe Honda. Nyan ban-ban ka. Sigoe-goe tapike, pakon meunan, pakon meunan. Hi, tarék garéh u likot. Oh, ka meupat. Nyoe ata meunoe-meunoe jareueng geupeugah lé peunceuramah-peunceuramah ureueng tausiah. Leubeh-leubeh teungku aléh lam gampông nyoe, teungku nyan cit han geupeugah, tang-tang teuh geupujoe droe. Ban cit teungku laén beugeuteupeu peugah lagèe nyoe. Keupeue? Nyak bèk phak, nyak bèk ceulaka droe-droe mandum dan aneuk-aneuk droe. Ka, keumbali lom teungoh tapeugah bunoe, tudha'afu fih, neulipat ganda lé Allah Taala peue mantong nyang geutanyoe keureujakan dan geutanyoe usahakan dalam buleuen suci Ramadhan. Geutanyong lé ureueng tanyong, "Hai Teungku, ka amal keubajikan neubi pahala lé Allah Taala dan neulipat ganda?" Iteubiet peurtanyaan, meuseu ata brôk nyang talakukan dan tapeurunoe keu gob, nyan na geulipat ganda. Wa kadzalik sayyi'ah. Begitu pula neulipat ganda lé Allah Taala ata nyang brôk-brôk. Watèe tapeubuet brôk dalam buleuen suci Ramadhan, nyan geulipat ganda bobot nilai keuburukan nyang jeuet keu susah dan ceulaka geutanyoe singoh watèe maté. Sabab ata tapeubuet nyoe, watèe maté cok. Nyang na cok watèe udép, ureueng nyang durhaka ngon mak ngon yah, desya nyang paleng rayeuk dan hana peusingoh lé Allah Taala, ureueng teumeureuka ngon mak dan ngon yah. Nyan donya cok, watèe maté teuka teuk. Nyang berhubungan dengan Allah Taala, biasa cok óh lheueh meuninggai. Tanyoe kadang-kadang, di tapeugah haba ka kaya teubacut, ka makmu, ka hayeue, ka hebat. Nyan mak di nyang ka tuha umu-umu 50, 60, 70, watèe geupeugah haba mawoe, watèe geu-eu, hana gèt deuh lé, watèe geudeungoe pih hana padum na deuh lé. Siat beurigén, siat beungèh teuh. Peue jeuet? Kareuna ka tuha, nyang hana teuingat jasa mak teuh baroe jih watèe geutanyoe umu 2 3 buleuen, 4, 5, 6 thôn. Cukup susah bak geudidik, bak geuhira geutanyoe. Hana péng geujak mutang, jak bloe bajèe barô geutanyoe, masa ubeut geutanyoe. Tapi jinoe geutanyoe kana Honda, kana moto, cukup can udép, 28 Ramadhan ka, hana tajak kalon, hana saweue mak ngon ayah. Kadang blah deh gampông tinggai, blah deh keucamatan. Hantom sigoe-goe tamutang uman teuingat that lôn keu mak keu ayah. Ka rayeuk, ka dewasa lôn lé nyoe, kana jabatan, kana Honda, ka kaya. Uman bah lôn jak saweue mak meudua lhèe goe. Tapi seb jai ureueng melupakan jasa dua orang tua. Nyoe juga menderita udép geutanyoe. Man menderita nyan kon singoh i donya payah cok. Dua boh meunalah. Saboh i donya sigohlom maté dan saboh teuk óh lheueh meuninggai geutanyoe. Peue peunyeubab? Peunyeubab jih geutanyoe ka tapeususah mak ngon ayah. Walaupun tanyoe nyoe nyang ka tuha-tuha, keunan mak cit mantong, na ayah teuh umpamanya, atau ka meuninggai, padum na le, padum goe ka tajak bak kuburan, atau taziarah gobnyan untuk tabaca doa. Meunyoe nyang mantong udép na tajak ba boh kurma, tajak ba ie mamèh, na hana. Putra cit tanyoe nyang teungoh tapeubahgia, nyang teungoh tapersiapkan keu aneuk peurumoh teuh. Beuna péng 500, 1 juta, 2 juta, beuna bajée barô, beuna kueh, beuna gorden, segala macam siap geutanyoe. Di mak geupreh-preh, hana ijak ka, ka 20, ka 25, ka 28, biasa na ijak limong, sidroe na trok. Tapi nyoe meusidroe hana peduli lôn, seb weueh, seb seudeh. Nyan weueh gobnyan, seudeh gobnyan, jeuet malapetaka bagi tanyoe, akan binasa, anco udeb teuh. Walau kadang-kadang ikheun meunoe, ikheun lé ureuëng kheun, "Eh, lôn pernyataan droeneuh Teungku han lôn patéh." Pakon? Karena kon ureuëng di sampéng rumoh lôn, aleuh kriet, batat, kle, mak-mak ayah na pernah geutumbok sigoe pih ijo kaya. Nyang kiban. Nyan bék galak, bék teugiur ureuëng nyang lagée nyan. Seumayang hana, puasa tan, taraweh pih sapeue hana lagée nyan. Pih ijo keu kaya, peue cit geupeugah lé penceramah, ureuëng nyang taat, ureuëng nyang saleh, ureuëng nyang meuseudeukah, ijo kaya. Nyoe kon keubalikan, ureuëng nyang meuseudeukah gasien. Ureuëng nyang hana meuseudeukah, hana boh jakeuet, meufitrah hana geuboh, kaya lagoe, nyan bék galak, hana bék galak. Pakon? Karena nyan ureuëng adalah teungoh geuistidraj. Na tadeungoe istidraj? Bahasa Aceh jih, ureuëng nyan teungoh geupeulurong. Nyan nyoe ureuëng geupeulurong, lheueh ijo kaya, meupruet geuh han sakét, empat icah deuh. Idéh kadang-kadang, pajan maté lé ureuëng lagée gobnyan. Hai meulasah han geujak. U meuseujid pih han toe, bak majelis ilmu pih hana. Na i gampông droe lagée nyan, meuseu na inoe, malam nyoe geujak meuteumé bék neukheun, na neubri keu droe bék. Na. Hana kon? Ha, hana geujak, ka beutôi. Ureuëng-ureuëng lagée nyan jihan geujak. Nyan keu teungku-teungku lam gampông cukup anti keuh. Bukeuh teungku atau lok atau teungku nyang tamong keunoe. Kok hék deuh, padahai lam gampông jih beujai teungku. Walau memang teungku na cit nyang paloe. Tapi le gét ulée teungku ngon kon teungku, nyoe bukon, nyan kheun kon, kon kheun lôn, nyoe bukon. Nyoe, meuseu teungku tamong keunoe gampông tanyoe na 10 droe. Nyang 10 droe teuk geuleugong, soe mangat musyawarah? Soe geuleugong? Geuleugong na teupeu teutilak, peue ka treb lôn ceuramah. Hai, geuleugong tu tanyoe. Soe mangat musyawarah? Geudeungoe ceuramah beuseksama, beujeli. Bék ureuëng-ureuëng nyang taat geupeutamong dalam neuraka tu. Pura geupeugah, pura geupeugah. Oh, nyoe neuraka ureuëng taat. Bék tu. Jadi, meuseu lam gampông tanyoe le teungku nyan kot bèrèh gampông. Na soe daimum, na bileue, na peunceramah. Nyang meunan jih. Leubeh-leubeh lom, ilôn teuingat. Ya, lam kitab nyang na geupeugah kon. Meuseu geutanyoe na geukarunia aneuëk lé Allah Taala sidroe wanita nyang cantik jelita. Nyan sunat tajok aneuëk teuh keu ureuëng-ureuëng nyang taat, ureuëng-ureuëng nyang saleh. Teuh ureuëng taat dan nyang saleh, contoh jih, lagée lôn. Hai, bék neujok keu lôn, keu lagée lôn, lôn kana ma aneuëk miet, aneuëk miet kana. Meunyoe tajok keu aneuëk teuh keu ureuëng nyang saleh, ureuëng nyang na seumayang, hana that susah lheueh tabeunikah. Setidak jih, nyan jilbab nyang kana hai leueb. Rok nyang kai pakai, insya Allah kekal. Wang watée na masalah, dai peunyum-peunyum lé ngon geutanyoe. Teuma nyoe sayang keu mak tuan, sayang keu ayah tuan. Baroe jih sigek geuhira geupapah. Trok bak geutanyoe ka talheueh tabloh-bloh, ka han paléh tapeugah beugét-gét. Ya, ka meunan. Tapi meunyoe peureuté tapeugah meunoe, maoh burông keu geuleugong tajok aneuëk teuh, geuhaba nyan. Walaupun meuteuk meunoe, Teungku, daron peugah leuen salah. Peue nyang leuen salah? Kadang-kadang na cit tajok keu hantu, tapi kok gét jih ro. Lam 100 gét hantu, nyan geukira hana. Peujeuet. Karena na kaedah jih. Iban peugah, "An-nadhir kal adam, al-adam la yu'tabar." Nyang jareueng geukira hana, nyang hana, nyan hana payah peugah re. Meuseu na peugah, neujok meuseu kon, teungku 100 droe, burông 100 droe. Na sidroe kok gét ijaga aneuëk lé burông nyan. Alheuh nyan 99 nyang gét ijaga lé teungku, nyan teutab itarek keunoe keu teungku. Atau bék tapeugah teungku sabe, itu beungéh bapak-bapak, PNS, PNS lom. Gét neujok keu PNS daripada neujok keu maoh bunoe. Kadang-kadang malée, tanyoe jeuet keu tokoh, tanyoe kadang tateumeung beuet, cinta kepada majelis ilmu, paham agama, tahu syariat. Tapi kadang kala meulintée geutanyoe, jih pertama luweue puntông. Nyang watée iduek, iba honda, knalpot phon gét, dudoe itubôk. Ipakée linggih, nyang meunoe iba, wong, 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 pai likot moto beutu. Teupeu meulintée Bang Syakubat umpama. Na Bang Syakubat inoe, meunyoe na, tapi na, han, ijih peugah haba han jeuet beungéh gob. Na gampông nyoe. Ha, ka jeuet. Sabab watée takheun meunan ka ladôm ureuëng teungku. Ha, meunan. Meuteu hana, alhamdulillah. Nyang lagée nyan kheun seudeh, weueh tanyoe lheueh meudeurita ngon aneuk droe, susah teuh ngon meulintée. Nyoe seumpat meulintée-meulintée lagée lôn, kucak neuh. Contoh, walau kon lagée lôn. Nyoe, peujeuet, watée azan, meulintée geutanyoe nyang dong imum, pi meulintée geutanyoe baca doa, meulintée geutanyoe icukée, meulintée rot, nyang keuh. Tapi meunyoe idrop lé Polda, lé Kapolres, po meulintée, ho, ka meulintée rot, ho, meulintée lôn, mé war mahram, ya mén keunan. Ada saja ada daerah. Ha, watée nyan baru tateupeue rot. Nyoe di lôn peugah lagée nyoe sebagian na nyang ka beungéh, bukon mandum. Ladôm na khém, na susah. Ladôm dari phon mukadimah na. Susah ladôm. Bék susah na. Oh, ka keunong na. Nyoe ilôn kupeugah perubahan. Kupeugah perbaharuan. Nyan lagée nyan jih. Bék enteuk keu meunoe sondang burông nyan. Hana kheun lé teungku burông nyan. Ha, iji i donya kon, geutanyoe meunyoe salah cit keunong, asai bahan ceuramah kan sabe geutanyoe keunong pam tum, tam tum, tum lé, bum lé. Jangan han teumeung jak beuet pih. Peujeuet. Asai surah kitab sabe geutanyoe, sabe keu lakoe geutanyoe, sabe keu aneuk geutanyoe. Peujeuet. Salah dia. Si nyang beutôi, asai peugah nyang beutôi beutôi. Na aneuk geutanyoe, na keuluwarga geutanyoe. Asai bahan ceuramah, bahan geutanyoe beuet, sabe dia. Teunang lupi, alhamdulillah. Walaupun susah payah, kuajok bak sikula, kuajok bak beuet beurojih, tapi jinoe alhamdulillah. I donya kon ka alhamdulillah. Pulang watée meuninggai na. Ka jeuet meunan? Nyan peue lagée hi ka beungéh keu lôn. Meuteungai neukheun, nyoe kon. Kadang na nyang ka teugleng mata meunan. Bék beungéh jih. Kiban cit deungoe beugét, nyoe salah, nyoe beutôi, nyang salah nyoe keuneuk beutôi. Beutôi, beutôi kali. Ha, beureh. Beuka lé. Wa kadzalik sayyi'ah bunoe. Meunyoe ata brok-brok, geulipat ganda cit. Teumasok droe-droe nyoe meuseu neupeurunoe keu gob ata brok. Neupeurunoe, neupeurunoe, jeuet ata brok nyan, jeuet meuupat, jeuet iceumeucue, jeuet ikhianat gob, jeuet fitnah gob, lewat lisan droen dan metode droen. Tapi droen ka maté ka neuwoe bak Allah, nyan apui lam jrat. Sabab ijih watée peubuet buet salah, ijih na ipeurunoe gob lom. Sabab na teugiur gob lom. Kiban teugiur, "Ai, iroe ka bloe honda." Iroe ka bloe moto, ka peugah rumoh. Man kah hana keunoe cara? Hana, meunoe cara jih. Ijih jeuet dia tapeurunoe lé gob, gob nyan tanyoe bunoe, tanyoe ka dalam jrat. Nyan apui nyang jipeubuet keudroe bacut geutanyoe pih na. Jadi bék that, bék that galak tapeurunoe ata brok-brok. Kadang-kadang ngon sikap geutanyoe abéh carông gob tu sehingga hana kompak lé lam gampông. Ka meukubu-kubu dalam gampông. Sinyoe tarek u laôt, nyang saboh teuk tarek keudeh u gunong, sehingga geutanyoe watée taundang jamé-jamé atau na tausiah hana meu'oh taoh pih. Meuri that dan deuh that hana kompak lam gampông tanyoe. Bék ngieng Dede Khueng, ngieng Delong, Dede Khueng jikam kumat di. Dede Khueng nyan pih. Kam ho kan? Nyan lagée nyan jih cara udeb dalam dunia nyoe. Idéh biasa ho meururot, alat lam neuraka jeuet cit. Nyoe lam syeuruga hana galak dan tapike-pike lé. Kumeuseudeukah peue bék, kujak taraweh peue bék, kuajok aneuk ku bak beuet peue bék, kuajok bak sikula peue bék, atau kukirém keudeh u Medan keudeh enteuk. Na gaji-gaji meutujuah 2 juta sibuleuen, adak meu-8 juta jeuet gaji aneuk neuh meuseu hana seumayang kon buet nyoe meunurot lôn. Jinoe kon ureuëng nyang gaji per buleuen 15 juta, 20 juta, hai dong seumayang, sigoe-goe na geucurhat, mantong reusah até. Nyang watée nyan lôn galak lom, meutamah seumangat lom jeuet keu teungku. Rupa jih walaupun péng teubiôk, seumayang teudong, mak weueh teuharu teunang geutanyoe, kok galak ata lagée nyan. Keutimbang péng 7 juta teupo per buleuen, tapi luweue puntông, tapi hana seumayang, tapi hana puasa. Na galak aneuk-aneuk lagée nyan? Neumaneuk lom. Ti cukôp jai dum lagèe nyan. Nyan watèe geutham lé Teungku Imum, lé Imum Syik, lé Pak Geuchik nyang beungèh na. Jaga aneuk droe mantong. Dipike keuluwarga droe mantong. Meurutan that. That karap meukutoh Baygon tu. Bèk meunan nyan tanyoe. Nyan membahayakan teungoh uroe akhirat. Bahaya. Beuka lé. Nyoe malam nyoe neupeugah Nuzulul Quran. Nyoe baru mulai acara, latih uroe. Masya Allah, baru mulai. Tapeugah biôk, tapabéh laju, nyak teunang droe, bèk beungèh keu lôn. Jeuet. Ha. Nuzulul Quran. Treun Al-Quran dalam buleuen Maulud bak tanggai 17, ka nyoe? Nyan baru cara. Nyoe untuk nyoe. Nyoe berarti hana jak beuet. Meunyoe kon pajan cit. Dalam buleuen Ramadan, bak tanggai padum, bak Ramadan keu padum. Ha. Nyoe Teungku kadang geutanyong droe dan geuteupeue lé geutanyoe bak gob kon. Kadang keunan cit Teungku penceramah sigoe dan geuteupeue lé peue 27 Ramadan, peue Syakban, peue Rajab, meugeutanyong teuh bak jamaah. Ha, bak 17. Ha, nyan meunyoe salah até ureueng droe dah. Nyang geupeutreun Al-Quran untuk peue? Hudal linnas. Menjadi petunjuk bagi geutanyoe manusia. Meunyoe nyoe tapeubuet salah, meunyoe lagèe nyoe beutôi, meunyoe nyoe tamong lam syurga, meunyoe nyoe tamong dalam naraka. Mandum na dalam Al-Quran. Nyoe kan? Solusi na inan, amal geutanyoe na, cara beramal geutanyoe na, sejarah na, tauhid segala macam na dalam Al-Quran. Trok bak ubat na cit dalam Al-Quran. Seb jai, cuma geutanyoe kadang kala han tatem baca. Padahai meunyoe tatem baca Al-Quran nyang ka geupeutreun lé Allah Taala dalam buleuen suci Ramadan, cukup jai pahala dan hikmah. Sabab saboh huruf nyang geulipat meureutôh bahkan meuribèe pahala. Ka pahala lom na galak aneuk. Ladôm ureueng Avanza, Innova, nyan baru teunang teuh. Tapi meunyoe pahala, hana galak. Mudah-mudahan geutanyoe nyang inoe nyoe beugalak teuh pahala. Geulipat ganda 100, 1000, gara-gara tabaca Al-Quran. Oi lôn Teungku hana baca Al-Quran kiban. Kana ladôm ureueng ka hana baca Al-Quran. Hai ukuran meunoe watèe meurumpok ayat-ayat mutasyabihat atau ayat-ayat nyang musykilat, contoh jih meutuléh hama, nyang puteran baca, jadeh baca hama kan? Sehingga geu watèe trok keunan nyoe kiban kubaca, kubaca ku bèk, bèk kubaca atau kupeulingkeue, ikei jih neupeulingkeue neuteupeue Quran tadi. Hana tabaca, na ladôm ureueng galak that kab miet beuet nyang menjelang adzan. Bismillahirrahmanirrahim. Hama. Meutuléh hama tu, hai baca ka hamim. Kheun lé Teungku Imum geuku, bèk hama baca, pusi, wereng. Nyak 12 pah aju talah. Tau deh nai peugah program baca Al-Quran, ibalée, meunasah, masjid, bèk neujak. Nyan neukab deuh miet, mutu hama tantang ka hana peugah beuet Quran. Di gampông tanyoe na beuet Quran. Beuseurentak. Na beuet Quran. Lôn bak ureueng inong sabe lôn peunyeuh, bak ureueng agam han, pakon lawan. Penceramah ka han peunyeuh bak ureueng agam, haji peunyeuh haji. Teutap bak ureueng inong dapat anggô. Na beuet Quran kan? Nyan meunyoe na ka, alhamdulillah. Meuseu hana ka, masya Allah, ka ceulaka. Ah, na watèe baca Al-Quran dilaknat lé Quran bagi ureueng-ureueng nyang salah baca. Oh, Teungku, ilôn han kubaca. Nyak bèk salah. Bahaya uroe akhirat meunan watèe droeneuh na jatah untuk tamong dalam syurga, watèe neutamong dalam syurga neutamong. Nyan iseutôt lé abèe nyang meuhinggap bak Al-Quran, keureuna abèe bak rumoh tanyoe bak Al-Quran. Nyoe na Quran meupeuet boh. Nyan keu bahan koleksi sagai tanyoe, hana baca-baca. Quran na, tapi hana baca. Nyan abèe nyan singoh ituntot bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhan, ilôn hana rida bapak nyoe, ibu nyoe, teungku nyoe, umi nyoe tamong syurga." Pakon? Lôn sebagai saksi hantom baca Al-Quran. Ka keunong keudeh rot, meuseu han tabaca. Meuseu tabaca, salah. Iteurapat lé Quran. Watèe ka meunan putra solusi, putra peuingat Quran, tateut tilang mon. Putra tapeugah. Meurunoe. Solusi jih meurunoe. Teungku lheueh tameurunoe mantong si keliru, mantong salah. Ya, watèe ka meunan, kana dispensasi dari Allah Taala. Peue lé nyan? Geubi keumaafan keu geutanyoe. Oh, watèe salah. Salah neubaca dari takbiratul ihram, Allahu Akbar. Nyang wajéb Allahu Akbar. Doa iftitah hana wajéb, sunat. Óh lheueh nyan baca Fatihah ka meurumpok deungon wajéb lom. Bismillah sampai waladdallin. Meunyoe salah makharijul huruf, sifeuet huruf ka laén lé nyang ka halô that iéleumé. Makharijul huruf salah, ka meuramah ureuëng-ureuëng nyang seumbahyang, walau umu tanyoe ka 60 thon taseumayang, 70 thon, teutap ceulaka dan binasa. Fatihah bék salah dari bismillah sampai waladdallin. Oh, takheun subhana rabbiyal azimi, rabbana lakal hamdu. Hana that beutôi, laén nyan sabab nyan tasunat, kon rukun. Takheun lom idéh ndak attahiyatul. Na nyang ladôm teudeungoe sampéng tanyoe, attah, attah. Kon attahiyatul mubarakat, kon attahiyatul mubarakatus shalah. Babah pun ko. Tasyahud, salah. Seulaweuet lom, nyan lôn peugah ata rukun-rukun. Takbiratul ihram, Al-Fatihah, tasyahud, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ka lheueh nyan lom, iho bak saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Beubeutôi. Meunyoe salah, ka hana meuáh bagi ureuëng nyang hana meurunoe. Tapi meunyoe neumeurunoe, tieb reubuan neujak, tieb mingguan neujak, mantong cit hana neubi jeuet lé Allah Taala. Lheueh keudroe neusingoh, hai hana beutôi gaya seumayang droe seulama 60 thon neuseumayang. Hai, lôn meurunoe na, tapi hana neubi jeuet lé droe, wahai Allah. Oh, meunan, nyoe. Lewat. Na ureuëng laén teuk. Iron salah ke? Ku iron Fatihah ron. Igob alham iron alkham. Alham segala puji, alkham mata pemadam arti. Nyoe hanjeuet keubuet nyoe. Na neumeurunoe. Meuteuk kheun, na. Meuteuk singoh uroe akhirat na meutuléh hanjeuet. Kon lagée donya, donya bang geucukéh sigoe-goe hai komunikasi ngon masyarakat lé Teungku Imum, Munsyi atau Pak Keuchik. Hantom deudeuh geuh di meunasah kan jak taraweh karab abéh. Ma sakét pruet, sakét pruet deungon meudah itan. Jeuet meutuléh. Kan nyoe? Watée kheun sakét pruet, aman baroesa deuh geuh bak bansos, ya, cok péng BLT, cok manok kop, oh, jih beundaku, puléh deuh. Jadi, meunyoe beundaku, puléh deuh. Jadi, deungon uroe akhirat, bah hanjeuet meutuléh, inoe hék tanyoe, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu," ci sambung biu. Ha. Bèk bima kanu mukminin sambung. Malée imum cit kan, tang ka hana geupeureunoe. Ya, nyan peue arti? Pada hari itu, singoh uroe akhirat, geugombok babah geutanyoe, karena sulet that. Sulet ngon lakoe, sulet ngon peurumoh, sulet ngon keuluwarga, sulet ngon pimpinan, sulet, sulet, sulet ngon dunia. Nyoe geucrak babah geutanyoe, hana peugah haba lé teuh. Soe nyang ék saksi, nyang akan berbicara soe? Jaroe tanyoe. Nyang ék saksi, gaki. Dalam tafsir Jalalain geupeugah seluruh anggota badan geutanyoe mandum. Beutôi gobnyan hana geujak taraweh. Beutôi gobnyan hana geuboh fitrah. Ha, malam nyoe ka jeuet boh. Gahi beungéh gana rencana hana boh. Mandum ék saksi, beutôi gobnyan hana puasa, beutôi na geuceumeucue dan sebagainya. Seuôt mandum, hék that dah. Maka singoh uroe akhirat, bèk enteuk, oh, watèe neupeutupat masalah, ilôn na keu meurunoe Al-Quran, teuma hana bi jeuet lé droeneuh. Takheun bak Allah Taala atau malaikat. Terdeteksi mandum geutanyoe, nyang na beuet, nyang taat, nyang saleh, nyang maksiat, mandum deuh bak monitor malaikat. Deuh mandum. Walau di dunia kan aib-aib cukup jai, salah-salah, maksiat hana deuh bak manusia. Bak malaikat deuh, jangankan buet nyang paloe, haba teumantong nyan deuh dan geucatat lé malaikat. Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atidun. Nyan dua droe malaikat, Raqib dan Atid, kan Atib, Atid, ayat Al-Quran, surat Kahf, ayat 17 lé 18, na lagèe kira. Nyan dua droe malaikat nyan selalu geuawasi, geutuléh dan geucatat amalan geutanyoe. Peue keuh ata gèt atau nyang brôk nyang geutuléh. Pajan cok singoh uroe akhirat. Uroe akhirat lom hana yo teuka. Gaji lé ureueng cangklak, hana seumayang, cangklak bak peugah haba, galak teukeucak that bak fitnah gob. Jih ata brôk-brôk cangklak teukeucak, apa takheun. Beucocok bahasa. Bèk disampaikan fitnah, bèk disampaikan. Kan? Nyan deuh mandum teungoh uroe akhirat. Maka nyoe deungon beureukat buleuen suci Ramadhan geutanyoe, nyan beutahijrah. Soe teupeue bak tawoe, adak kan jeuet bak tawoe mupok Honda, meusipak cu dua kayèe, sakét, dudoe bak rumoh sakét, maté. Bah maté, tanyoe gohlom rôh lam taubat, meunyoe rôh lam taubat ka, alhamdulillah. Padum na rugoe ureuëng-ureuëng nyang hana beramal saleh dan hana bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka karenanya para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe meurunoe Al-Qur'an. Meurunoe Al-Qur'an keupeue? Nyak na keumaafan. Bék watée persembahkan amal ibadah geutanyoe, sab geu. Oh, droe han jeuet keubuet, geupunyai-punyai, hi nyang geupeue di muka teuh, kiban perasaan teuh. Lagée lé teupeugah proposal tiep hék teuh, tajok u bupati, jok u gubernur. Lagée nyoe cara peugah, kok salah tulésan tatoe, nyoe pun geupeue, tiep ureuëng teuh. Nyang keumeunan teuh. Leubeh-leubeh lom kon ureuëng nyang beramal hana jak beuet. "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Setiap seseorang beramal, beribadah kepada Allah Taala, tapi gobnyan ata tirée-tirée, igob ka ijak, gobnyan digeujak. Meu-eu, puhom, nyan bak ujong batang kitab nyan, amalan gobnyan geutulak dan hana geuteurimong. Nyan watée ka meunan, beuruntung, berbahagialah bagi ureuëng-ureuëng nyang galak jak beuet tem meurunoe. Han lheueh keu ureuëng tem seumayang, tem ibadah, tapi han geutem jak u meunasah, jak u dayah, han lheueh keu gobnyan. Walau kulit permukaan secara sosial dalam gampông, bereh gobnyan, tapi hana bereh. Oh, gobnyan ka lheueh geujak jameun jinoe hana geujak lé, han jeuet. Nyan meunan jih. Maka nyan kon ata lôn ngada-ngada. Oh, ragu, tanyong bak gurée-gurée inoe, meunan meutuléh lam kitab I'anatut Talibin. "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Nyang teupeue arti? Arti ka lheueh bunoe. Ha, ureuëng geutem ibadah, tem beramal kepada Allah Taala, tapi han geutem tuntut ileumé agama, nyan singoh geutulak dan han geuteurimong. Meunan cit baca Al-Quran tanyoe, memang tanyoe ka 28 juh ka, 28 Ramadan umpama. Tapi watée dibaca peureté-peureté, na, geulieng ku imum, bék na ka tamah tiga teuk, na, na, ka na ureuëng. Padahai nyan kon na baca, peue cit? Nun. Meunyoe hama, hamim lagée Yasin, meutuléh yatha, nyan carông lagée baca Yasin. Iji kadang-kadang na nyang lagée meutuléh, na nyang kon lagée meutuléh. Meutuléh Taha, Taha baca. Peue jeuet hai teuingat, ha, ginan peureulée beuet. Han jeuet hana beuet. Ureuëng asai hana beuet laju keuliru, kadang cit ureuëng peubuet hareuem. Hi beutôi, hi berpahala, hi jroh göt that, tapi hareuem, hareuem peubuet. Nyoe contoh. Kadang beungéh na, pih lôn peugah aju, ilôn galak beungéh ureuëng droe. Kiban tapeugah hi beutôi, tapi salah bahkan hareuem. Lagée ureuëng seumayang tarawéh, tapi gobnyan pernah tinggai seumbahyang wajéb. Beutôi geutanyoe nyang dong bunoe na tinggai seumayang wajéb. Ka geujak seumayang tarawéh, nyan gobnyan hareuem. Oh, bék neupeugah lagée nyan, karu masyarakat gampông tarék mata-mata kita. Tatarek. Ha, tapeugah teubeupah. Nyan nyang bék lé tapeugah hareuem, dudoe beungéh na woe atau teungeut, groe-groe teungeut, peugah di lôn teusat. Meutuléh lam kitab. Kiban meutuléh lam kitab, "Wa yalzimu tasarrufu jami'iz zamani li qada'in." Ya, peue arti? Peue arti kira-kira? Ka payah lôn boh arti lom, paih brat hai jeuet penceramah. Beukah na peue? Peue arti teuma? Wajéb mempergunakan seluruh waktu, bandum watée, nyan keu kada-kada seumayang bagi ureuëng nyang tinggai seumayang. Bagi ureuëng nyang tinggai seumayang, nyan geupakée watée han jeuet ho laén, harôh kada-kada seumayang. Lheueh assalamualaikum, kada lé lom, beudôh lé lom, assalamualaikum, di Allahu Akbar, assalamualaikum, geukada-kada seumayang keudroe. Bék geubuet peue laén. Na keucuali tapi, keucuali sakét ék, jak trak ék. Oh, sakét iek, jak toh iek. Ka deuk pajoh bu. Hana beulanja keu aneuk peurumoh, padum siuroe. Siuroe padum cukup keu keuluwarga geutanyoe? 100. Han jeuet leubeh daripada 100, jak peuhabéh watée. Meuteuk jak pok sawét, tajak keu meukoh, tajak seumula. Ka na péng 100 ribée, beudôh jak woe, jak seumbahyang, kada-kada seumayang. Oh, ka teungeut that, istirahat. Laén ho pakai watée, kada seumayang. Teungku, meuseu tameuratéb-ratéb, hana takada seumayang, tabaca-baca Al-Quran, atau taduek-duek hana takheun-kheun keu gob. Meutuléh lom ukeue matan kitab nyan. Bal yahrumu tatawu'u. Bahkan hareuem geumeuteuk tatawok. Arti tatawok adalah perbuatan sunat. Iron ka jeuet baca Al-Quran, ka nak meurunot, nak baca-baca Al-Quran keudroe. Atau neumeuratib-ratib, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Atau subhanallah, subhanallah. Atau alhamdulillah, alhamdulillah. Dan semacamnya. Neupeuhabéh watée bak ata sunat. Yahrumu beugöt. Hareuem peubuet buet sunat. Man lagée ureuëng seumayang taraweh, seumayang taraweh nyan sunat. Lheueh seumayang Isya ka oke dah. Atau wajéb. Artinya meuseumayang di taraweh dua rakaat, nyan seumayang nyan geupeurgunakan waktu, waktu nyoe masalah jih. Lagée baca Al-Quran, kon baca Al-Quran nyang salah, yak pakai watée baca Al-Quran nyan, nyan hareuem. Seumayang taraweh nyan hareuem bagi soe? Bagi ureuëng nyang pernah tinggai seumayang wajéb, nyang gobnyan meusti geupaké untuk kada-kada seumayang. Nyoe bak saboh meulasah lagée hi ka beungéh ngon geulong keuh. Hana kan? Adoh na bunoe na khém-khém aju nyoe ka meunoe cara deungoe. Iya, gogo. Man teungku watée ka lagée nyan kiban, sabab nyoe hana tabuka sesi tanya jawab. Lôn peugah pertanyaan ju keudroe. Watée ka meunan kiban solusi, kok jrat lagée nyan. Pulom nak peugah lagée nyan singoh hana ada wajat taraweh lé. Sengaja cit lôn peugah karena bak 28. Meunyoe bak sa Ramadan hana jeuet peugah. Hai jak ureuëng. Nyan cit tok gara-gara teungku jén jih. Geukheun teungku imum. Salah bahan. Nyoe 28, dua malam teuk hai jak tan. Tapi tapeugah solusi, geujak cit bèk yo nyoe. Cara geujak kiban, lheueh geuseumayang Isya, teungku imum geuseumayang taraweh, di gobnyan nyang tinggai seumayang meunoe kon hanjeuet seumayang taraweh bak ata sunat, hanjeuet pakai watée bak sunat. Geuseumayang suboh lagée kada suboh. Geuniet teungku imum memang seumayang taraweh, tapi geutanyoe taseumayang kada suboh. Nyang bèk jiteupeue lé lawan. Man teungku hana kunut. Kunut sunat. Jeuet takheun, jeuet hana, hana takheun sah seumayang. Hana takheun ka kureueng pahala, ka kureueng gét, meuseu ureuëng hana boh idong, ureuëng cit. Meuseu ureuëng nyan hana jaroe, ureuëng cit. Ma ureuëng nyan hana ganteng, ureuëng cit. Meunan cit seumayang cit nyan, cuma kureueng gét hana suboh, ka gadôh sunat. Karena nyang geukheun sunat adalah ma yusabu ala fi'lih wa la yu'aqabu ala tarkih. Geubri pahala meunyoe geupeubuet, hana geusiksa, hana geuadeueb, hana bateue seumayang meunyoe geutinggalkan. Bupane tateujeuet kunut bak seumayang taraweh, tapi kunut ban 20 rakaat tateujeuet. Kiban cit kada suboh. Nyan kan kadang solusi, bèk jak seumayang taraweh. Nyan lagèe hana pakat surah, ha? Nyan ci neukalon-kalon dan neutanyong-tanyong lom. Lheueh neutanyong geutôk ilmu cit nyang gura meunoe, kon salah peugah meuramah lom. Tapi saboh kitab. Memang meutuléh na lam kitab, lam kitab nyang na, "Wa yalzimu tasarrufu jami'i zamani li qada'in." Wajéb pakai watèe seluruh watèe untuk qada seumayang, kecuali toh ié, toh éh, istirahat nyang mita péng seucukup untuk keluarga. Bal yahrumu tatawu'u, bahkan hareuem jak pakai watèe untuk buet sunat. Taboh di contoh seumayang taraweh. Udah jih nyan bèk that takarat cit peugah, man tapeugah cit nyang geuteupeue ladôm ureueng. Peue jeuet, rhom peubuet, peubuet, peubuet ata sunat, ata wajéb tan peubuet. Geutanyoe meuseu taseumayang ka teulat seumayang taraweh laju, seumayang Isya tan, hanjeuet. Sabab geutanyoe meuseu Isya poh 3 malam, taraweh poh 3 malam, hanjeuet mendahului ata sunat. Meuseu droe nak seumayang sunat, meukarat that bak ka masbuk teulat. Seumayang ju taraweh. Padum? 20 rakaat. Isya pajan? Dum-dum. Nyang ka salah lom. Peue jeuet salah? Hana beuet. Teuma nyang pih beuet tanyoe. Maka oleh karenanya para hadirin dan hadirat, nyoe geutanyoe beutatem jak beuet, beutatem baca Al-Quran lagèe tapeugah bunoe, karena Al-Quran nyoe hudal linnas, peutunjuk bagi manusia, le that huköm-huköm nyang teukandong nyang jeuet keu seulamat geutanyoe dalam Al-Quran. Walau tidak baca Al-Quran, hanjeuet taboh arti geutanyoe. Walau hanjeuet taboh arti, Al-Quran nyan meunyoe tabaca neubi pahala lé Allah Taala. Jangankan tabaca, kalon mantong neubi pahala lé Allah Taala. Karena neupeugah, "Khamsun minal ibadah," limong peukara nyoe geubi pahala lé Allah Taala. Tapi hana lôn ploh lé limong peukara nyan. Pasti beungèh keu lôn ka trép. Man lôn peugah lagèe saboh. Angkeuh ka beutôi teungku saboh, tapi bèk panyang cit neuplôh, jeuet teunang. An-nadhru ila mushaf. Kalon, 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 kalon. Tangieng meunan, tangieng. Tangieng, tangieng, ngieng mantong bi pahala, peue lom baca, peue lom saboh arti. Nyan dum raya hikmah dan faedah. Karena droe-droe pih karab hi beungèh ka lôn peusép. Jinoe mari sama-sama taleueng jaroe untuk tameudoa. Adapun nyang hanjeuet keunong doa nyoe ka jeuet awai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.